Тааттаҕа сыл аайы буоларын курдук нэһилиэктэринэн кэрийэ сылдьан улуус баһылыгын отчуота саҕаланна. Бастатан туран ыраах сытар нэһилиэккэ Даайа Амматыгар тиийдилэр. Манна дьон-сэргэ толору мустан үс чаас устата атах тэпсэн олорон кэпсэттилэр, олохтоохтор мунаарар ыйытыыларын биэрэн улуус үлэтин-хамнаһын иһиттилэр уонна сыаналаатылар. Эмиэ бу күн улуус баһылыга Михаил Соров итиэннэ тэрилтэ салайааччылара, исписэлиистэрэ Тыараһа нэһилиэгэр тиийдилэр. Манна эмиэ сыллааҕы үлэни-хамнаһы саас-сааһынан кэпсээтилэр, бириэмэтигэр уһуллан испит матырыйаалы проектор нөҥүө көрдөрдүлэр. Ону бу былырыыҥҥы сыл түмүгүнэн тэҥнээн көрдөххө, үлэ-хамнас иһин барар. Онно дьон үксэ кыһалҕата буоллаҕына бу нэһилиэккэ оскуола тутуута буолар. Оскуола тутуутун сыл аайы маннык отчуоттарга правительство таҕыстаҕына наар туруорсаллар. Онтуйбут быйыл быйылгы түмүгүнэн оскуолабыт иһин бэттэх халыа курдук. Маны барытын иһийэн олорон истибит, улууска туох үлэ-хамнас барарын көрө-билэ сылдьар нэһилиэк биир аҕа саастааҕа Баһылай Сабараайкин санаатын маннык үллэһиннэ. Бу улуус салалтата бу кэнники ылларга Михаил Михайлович киириэҕиттэн айас олох да хайдыытынан тосто айас уларыйда, тубуста. Уонна бары эйгэни барытын хабан уонна биир саамай мин бу саастаах киһи үөрэрим диэн бу Таатта улууһугар бырабыытыстыба салалтатын бэйэтин диэки хайыһыннарбыта буолар. Кулууп саалатын иһигэр лыы курдук мустубут дьон-сэргэ нэһилиэктэрин иһигэр туох долгутар ыйытыы баарынан биир-биир туран санааларын аһаҕастык эттилэр. Мантан салгыы улуус баһылыгын отчуота хас нэһилиэк ахсын ыытыллыаҕа. Ольга Тарабукина, Стас Никифоров, Саха телевидениетэ, Таатта.